Diyos marahay na aldo po sa Indogabos. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa to mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Misa pasasalamat dolot kan Clarina family, Dote Monte, Matias family, Roel Ricafrente and family. Birthday blessing of Joseph Decena and Mary Jane Prado, dolot kan Llantero and Decena family. Birthday blessing for first birthday of Mary Joyce Colasi, dolot ni Duncan. For good health of Rosalia Asense and Janet Villafuerte and family, offered by Janet. For safe and good health of Viel Maria, Maria Faye Donna Rodriguez. For safe travel of Jerome Rodriguez. For safe and good health of Carmen, Cindy, Arnaldo II, and Arnold Kirby, offered by Binang. For safety and good health of Mary Jane, Roderick, Francia, Virgie, Hector, Alexis, Joseph, and Bibi, offered by Llantero and Decena family. For good health and complete healing of Sheena San Buenaventura, offered by Sean and Robredo family. For safe travel of Ariel Arcilia, offered by Arcilia family. For fast recovery and complete healing of Sis Salve and Siste, Virgie, Olive, and Sismi, offered by CRC and LLFCC family. Para sa kalag ni Jose, Janet Bonano, Jessica Vasquez, Lawrence Emilda Fernandez, for the eternal repose of the souls of Silvestre, Beatriz, Estaquio, offered by Lagring, Florentino, Antonio, Marcelo, and Kathleen, offered by Dottie Monte. Para sa kalag ni Noni, dolot ni Susan Tangilig, ni Santos, and para sa kalag sa mga purgatorio, offered by Pau. Sa mga kalag ni Gregorio, Aaron, Ronald J., Saturnina, Pablita, Jose Antonio, Epifania, Irene, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Canllantero asin Decena family. Sa gabos na mga kalag, dolot ni Rosela Blandes, asin sa kalag ni Virginia, Salvador, Jaime, dolot ni Del Fornoles, sa kalag ni Editha, dolot ni Pat Morales, and sa kalag ni Candy, dulot kang CRC LLFCC family. Ngunyan, iyo ang ika-21 Domingo ng taon. Ang tema, ang pagkasararo sa simbahan. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo ang mapadagos kan sa iyang misyon, asin urog na mapakusog ang pagkasararo sa simbahan. Pinauan ni Jesus ang mga apostoles, kan kapangyarihan, tanganing maotob ninda ang sa indang katongdan. Ipamibi niya to ang selebrasyon ngunyan, nakita gabos magkaburunyog, sapagkat tinarabang tabangan, tanganing ang simbahan, padagos na magtalubo ki Kristo. Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelagio, ang sekretaryo kan Arsobispo. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga
magturugang sa imong laro. Pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami ako. Kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Marahay na aldaw po sa Indogabos mga tugang. Marahay na aldoman po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako antang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw ki Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maharak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadang sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kami kasalaan
banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, puro kahalangka. Jesu Cristo, kaiba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, langit no Ama, sa tahaw kan mga pagbabago sa kinaban na ini, hanapon milugod ang mga bagay na makakadulot sa muya nindanay na kaugmahan. Mauton mi ang sa imong panuga, asin pagisararwa kami sa isip asin puso, iniitaw mo sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na naubuhay asin nagahade sarong Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi ni Diyos sa pagtaon nin responsibilidad sa iyang pinili. Hinanyugon po niyato ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang sabi nin kagurangnan ki Shebna, na iyo ang namamahala kan harong. Hahaleon taka sa saimong katungdan, asin ika malalaglag sa saimong kamugtakan. Sa aldaw na iyan, aapudon ko ang sakong surugoon na si Eltakim, aki ni Hilias. Igugubing ko sa iya ang sa imong gubing. Ihahagos ko sa iyang kamot ang sa imong kapangyarihan. Siya magiging ama sa mga nag-eerok sa Jerusalem, asin sa sarong ni Huda. Sa iyang abaga, sa kong ibubugtak ang Yahweh kan harong ni David. Bubuksan niya asin mayo nin makakapinto. Pipintuan niya asin mayo nin makakabukas. Ipapako ko siya sa marahay na lugar. Asin siya magiging trono, din kaumawan sa harong nin sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ang sa imong pagkamuot, daing katapusan. Hare pagpabayae ang gibonin sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang sa imong pagkamuot, daing kataposan. Hare pagpabayae, ang gibo nin sa imong mga kamot. Nagpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, sa bilog kong puso, sa atubang nin mga angheles, inaawit ko ang sa imong banwaan. Minado ko ako pasiring sa imong simbahan. Gibo. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kararuman kan mga kayamanan ning kadonongan asin kaaraman nin Diyos. Dai matungkad ang sa iyang kaisipan. Dai masiyasat ang sa iyang mga dalan. Si Isay ang nakakaaram kung ano ang nasa isip ning kagurangnan. Si Isay ang makakahatol sa iya. Si Isay ang enot na nagtao sa iya tanganing balsan. Ang gabos na bagay hali sa iya. Ang gabos huli sa iya. Asin para sa iya. Pag umawon siya, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An Ebanghelyo, iyo ang manunungod kan pagpahayag ni San Pedro kan sa iyang pagtubod ki Jesus. Ninhuli kan sa iyang pagtubod, tinauan siya nin dakulang katungdan sa pagmukna kan simbahan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagdatong sa runa kan Cesarea de Filipo, si Jesus nagapot sa sayang mga disipulos. Sisay sa paghuna kan mga tao anaaki nin tao. Nagsimbag sinda, may naguhuna na siya si Juan. Aniba na siya si Elias. Asin ang iba na siya si Jeremias o saro sa mga propeta. Dangan, naghapot sa inda, kamuman, sisay ako sa paghuna nindo. Si Pedro nagsimbag asin nagsabi, Ika ang Kristo, ang akin ng Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, Paladan ka, Simon, aki ni Jonas. Huli tayan, day ipinahayag sa imo, nin si Simon na may laman asinto lang. Kundi, ipinahayag nin sa kong ama sa langit. Ngunyan, sinasabihan ta ka, Ika, gapo, asin sa ibabaw kay ning gapo, papatindugan ko ang sa kong simbahan, asin ang kapangyarihan in kagadanan, day makakadaog sa iya. Itatao ko sa imo ang mga lyabe, kan kahadean nin langit. Anuman, nagapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Anuman, nahubadon mo sa daga, huubadon man sa langit. Dangan, pinatanidan ng mga disipulos na dai ipag-usip sa kisayman na siya ang Kristo. Ang marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa homilya. Igwaning sarong grupo, tinawan nin oportunidad na makapaglakbay, pasiring sa sirangan. Maugmasinda, iribahan, alagad, saro sa dahilan pa kan sa indang kaugmahan, igwasindang kaiba, ang pangaran, Leo. Si Leo, sarong mahigos na lingkod sa grupo. Marahay magkanta, marahay magistorya, siya ang nagpapaugma sa grupo na ini na naglalakbay. Alagad, sarong aldaw, bigla na lang nawara si Leo sa sendang kaibahan. Asin, sa sendang narealisar na dipisil nang magpadagos para sa senda. Ninhuli tamayong ng arog kileo, nagpapaugma, naghuhugas, nagkakanta para sa senda. Nawaran sindang lingkod. Ang saro duman, nagparahana pa kileo, asin may hinanakit siya kung tano ta, day nakadagos ang sendang paglakbay, day sinda nakaabot sa sendang padudumanan. Alagad, sarong aldaw, nakaduman siya sa sarong lugar, naigwamanin mga grupo, magayon ang iribahan, nagpaparangadji, sarabay sa pag-aradal, asin may nagsabi sa iya, igwa sa imong gustong magkaulay.
Sa pag-atubang kadtong gusto magkaulay sa iya, nahiling niya mayong iba kundi si Leo. Itong naging katabang ninda, nagkanta para sa sainda, naghugas para sa sainda. Si Leo palan, bako sa ng katabang, bako sa ng serbidor, bako sa ng lingkod, siya sarong leader kandakulaon na organisasyon. Asin itong grupo nin mga nainot na sinabi ko sa istorya, grupo man pala ito ni Leo na inagi niya sa sarong test, sa sarong challenge. Mga tugang, ang istoryang ini may titulong Journey to the East na sinurat kan sarong Aleman na si Hermann Hesse. Pamilyar kita ngunyan kang duwang tataramon, servant, leader. Tagapaglingkod o mapaglingkod na leader. Inang sinasabi tang bagong modelo nin paglingkod, ang maging servant leader. Asin nahiling ta, kay Leo, at sa iyang pagiging servant leader. Mga tugang, ang tema kan sa tuyang mga binasa, iyo ang manungod sa mapaglingkod na liderato. Servant leadership. Mapaglingkod na leader. Ano ang mangyayari kung ang sarong leader dahil naglilingkod? Sabi sa enot na mabasahon, siya masisante, matatanggal. Ninhuli tamayo siyang karapatan na po doon maging leader. Sa sendong grupo, kung ang leader, pansugo sa ng pansugo, siguro hapo to nindo, ikaw ba si Amando? O ikaw ba si Amanda? Pangmanda sa nangayang pangmanda. Sinusunod ang marahay na leader, kung siya may maray na paarog sa paglingkod sa iyang grupo. Sa enot na babasahon, tinanggal kang kagurangnan si Shebna. Ninhuli, tadaiman siya nagsisirbi sa mga tao. Ang pigsisirbihan niya ang sa iyang sadiri. Self-serving leader. Kaya sabi kan Diyos, sasalidahan ta ka. Isasalida ko sa imo si Eliakim. Ninhuli ta si Eliakim, maimbod sa Diyos. Loyal servant. Maimbod na naglilingkod sa kagurangnan. Ang tunay na leader, dahil pigsisirbihan ang sadiri. Pigsisirbihan ang Diyos. Pigsisirbihan ang kapwa. Mga tugang, iyan ang nahiling ni Yahweh kay Eliakim. Nadai niya nahiling kay Shebna, kaya sa iyang tinanggal si Shebna bilang leader kan mga Hudiyo. Sa ikaduwang babasahon, nadangog ta si Pablo. Siya nag-uumaw sa mahal na Diyos. Sa kadakulaan, sa karahayan kan mahal na Diyos. Mga tugang, dakol kitang inaapod na mga charismatic leaders ngunyan. Alagad ang charismatic, daibuot sabihon marahay. Charismatic doesn't mean that the leader is good
may kaibahan ang pagiging charismatic sa pagiging marahay. Pwedeng charismatic ta, marahay mag-joke. Pwedeng charismatic ta, pwedeng may itsura. Pwedeng charismatic ta, marahay magtaram. Alagad din nangangahulugan na marahay na leader, ang karismatikong leader. Ang marahay na leader, mapakumbaba. Apwera kang kakayahan, igwa siyang kapakumbabaan. Nahihiling niya ang kakayahan, hali sa mahal na Diyos. As in, inuumaw niya, bako ang sadiri. Kaya bako siyang mayabang. Inuumaw niya, bakuan sa iyang kadakulaan, bakuan sa iyang karahayan, kundi ang kadakulaan, asin karahayan, kan mahal na Diyos. Si San Pablo, maski na siya dakulon tinugdas ng mga simbahan, mga banwaan ng mga Kristiyano, dahil nagdakulaan sa iyang payo. Nadangog tangon niyan na siya nag-uumaw sa kadakulaan, kan karahayan, kan mahal na Diyos para sa iya. Sa Ebanghelyo, nadangog ta ang manungod kay San Pedro. Ang marahay na leader, may tamang pagkaaram. Ang sa iyang tamang pagkaaram, iyan ang nagtatao sa iya ning otoridad, tanganing mamayo. Sa simbahan, kung ang sarong leader, sala ang naaaraman, sa sala na lugar madadara ang grupo. Si San Pedro, nadangugta, pinili na enot na pamayo kang nahihiling na simbahan. The visible leader of the church. Pinakaenot, mayong iba, kundi si San Pedro. Ang nahihiling na leader kan simbahan, iyo po ang Santo Papa, the visible leader of the church. Ninhulita si Jesus, leader, invisible leader of the church. Mga tugang si San Pedro, tano ta si San Pedro ang enot na pinili? Sabi ni Jesus sa iya, ika, gapo. Ang gapo, mapusog, matagas. Pag ika mapatugdok ning harong, kaipuhan mo ning marahay na pundasyon. Pag mayong marahay na pundasyon, magagaba ang harong. Ang simbahan, kaipuhan nin mapusog na gapo. Asin ang gapong iyan, mayong iba, kundi ang dakulang pagtubod ni San Pedro. Sa dakulang pagtubod ni Pedro, sabi kan kagurangnan sa iya, itinatao ko man sa imo ang susi. Mga tugang, ano ang buot sabihin kang susi? Ginagamit sa pagbukas. Sa enot na aldaw, na si San Pedro nagtukdo, manungod sa kagurangnan. Dakulon ang nagturbod kay Kristo. Dakulon ang nagtubod sa kagurangnan na iyo ang tagapagligtas. Sa aldaw ng Pentecostes, kan si Pedro nagtukdo, nagtaram, dakol na mga tao ang naliwanagan, asinsinda nagpuon, magsunod sa kagurangnan. Ninhuli sa pagtubod ni Pedro, nabuksan ang pintuan ning kalangitan. Iyan ang buot sabihong kang susi. Sa paagi ni Pedro, nabuksan ang pintuan kang kalangitan. Dakol ang naging miyembro kan simbahan. Dakol ang nagtubod sa Diyos. Mga tugang, bilang leader,
Igwa siya dapat ning inaapod na pangaturugan para sa simbahan. Pangaturugan o vision. Kamo na mga leader man, ano ang sa indong pangaturugan? Ang pangaturugan, dapat kan sarong leader, iyo ang paglingkod. Sabi kang kagurangnan, kung gusto mo na maging dakula sa kahadean kan mahal na Diyos, maglingkod ka. Paglingkudan mo ang mga kasaraditan. Service. Asin ano ang sa imong responsibilidad? Iyo ang sa imong pagiging leader. Servant leader. Ang duwang kombinasyon na ini kantataramon. Iyan ang satuyang pangaturugan. Iyan ang satuyang katungdan sa simbahan. Kamo gabos kamo bako man, gabos sa to, day man pwedeng maging grupo o maging presidente kan sarong organisasyon. Day gabos. Ang iba, kontentong para sunod na sana. Ma-contribute na lang ako. Alagad, pwedeng kamo pamayo. Kung kamo ina, pamayo kamo kan sa imong pamilya. Leader kan sa imong pamilya. Kung ika ama, leader kan sa imong pamilya. Maging lingkod, maging leader sa imong simbahan. Kita ng mga binunyagan, pirming sinasabi, nakikisumaro kita sa pagkapadi, nakikisumaro kita sa pagiging pastor, nakikisumaro kita sa pagiging leader o hade kang satuyang kagurangnan. Mga tugang, ang marahay na leader itong arog sa satuyang kagurangnan, andam na itao ang sa diring buhay, tangani ang pinaglilingkudan, magkaigwa nin buhay. Matindog sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na naihiling asin kay naihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiwas sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sayang kahadean, dahing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay iba ka nama asin ka na Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahay ka kunin pagtubod sa sarong bunyag,
sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Diyos na makakamhan, na nagtatao kan gabos niya tumakaipuhan, ang satuyang simbag sa lambang pagarang, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang Santo Papa Francisco, tanghaning siring ki San Pablo, nahuli kang biyaya nin kagurangnan, mapano kang pagtubod, asin pagkamuot na yaon ki Hesu Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Hinanyuga an samong pamibi. Ang gabos na obispo sa bilog na kinaban, tanganing sararo sinda sa Santo Papa, sa pagbalangibog kang marahay na bareta, nin kaligtasan, mamibi kita sa kagurangnan. Ang gabos na tiyologo sa bilog na kinaban, tanganing hanapon ninda ang katotoohan, bakong ang sadiring kaumawan. Magpakumbaba sinda sa pag-ako, asin pagmidbid kang autoridad kan Santo Papa, na magbunga ni dakol na karahayan, kikan sa indang mga sadiring kaisipan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga pinapasakitan, huli sa katanosan, na makakua lugod sinda ning parasurog, sa persona kang kasalihid ni San Pedro, na parasurog nin katanosan, kaligtasan, asin dignidad nin mga katawuan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kita gabos na nakadangog pa sana kan mga pangako ni Kristo, ki San Pedro na mamidbidon talugod, na ang Santo Papa iyoan kasalihid ni Kristo, asin paniwala taan sa tuyang buhay sa iya. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Heso Kristong kagurangnan, nagbuot na akuon miyan pagtubod, huli sa sarong tao, na sa imong pinili, na iyong gapo, na pinatindugan mo kan sa imong simbahan. Tawan man sa mo, ang grasya, na magkasararo kami sa iya. Tanganing buksan niya para sa samo, ang pintuan kan kaligtasan, na sa imong pinag-ierokan, sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Salamat po. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot pa man. Kaugmaan ni sakuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buot. Inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, nabagdanay na mahingkod sa imo. Ako awan bendisyonan, ang sakuyang panugasan sa
Magpamibi ko mga tugang, tanganan sa ko asen sa endong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Amang mahiharakon, huli ka na atang ni Kristo, kami nagin sa imong banwaan, warasan sa imong simbahan, ang katuninongan na sinpagkasararo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, ita sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na kami dane sin minsan seen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, nakakagamiaw kami, na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos. At ang ngani, itinagama mo, ang bulong sa pagkamagagadano ni Mansana. Asin ko no an ikinapahamak, kan mga nawara, iyuman, an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Kaya, ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang, namimibi kami. Pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni, tayni iyo ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin maginom kay ni. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubon.
Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamoon, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yahong sa langit, papalalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsiring sa langit. Ang samong kakanot sa araw-araw, itao mo sa muya ngunya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinabata
sala sa muya. Asin aray kami ang narahasa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paralingtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo ning katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan makasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
asin inom kamo kan grasyang dulot ni Hesu Kristo. Dulot ni Hesu Kristo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kan Eukaristiya na samong inako, kumusog lugod sa mo ang kapangyarihan nin sa imong pagkamuot, pasunodon asin topdoan kami sa paggibo kan mga bagay na uyon mo, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata. Maluhod po. Tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguwa sa pag-adal kan hinalean, kan hiro, asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud. Tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit. Ininahagad mi, huli kay Jesu Kristong kagurang naniyamo sa imong angki, na kaiba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawagon ni Jesus, Kahiraki kabi. Nuestra Señora de Peña, Francia, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Rafael, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan niya to ang satong celebrante, Reverendo Padre Jerome Pelagio. Ang satuyang mga sponsors, Mr. and Mrs. Absalon Abio and family, ang mga lectors asin Ministro Laico. Ang presensya, pasalamat din po sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa saindang pag-iriba, asin sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indo Gabos. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kan PBN TV5 asin Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN TV5 asin Converge Channel 10. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po nindo ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Maguntok man kita ning kadikit, asin girumdumon ang gabos na nakikisumaro sa satuya, lalong-lalo na si mga nagihelang,
asin si mga nagaataman sa sainda. Sa tuya isindang ipamibi. Giramdumunta lalong-lalo na si mga tinamaanin COVID, asin sa saindang mga kapamilya. Ang gabos na mga doktor, nurses, asin nagtatrabaho sa hospital, na nag-aataman mga may helang. Sa tuya, nahagadon ang tabang kang kagurangnan. Diyos na makakamhan, ika ang kusog kan sa moyang hawak asin kalag. Tawining kaumayan, kunan sa moyang kalag, patinhawak naghehelang. Panuakan sa imong kusog. Mapaugma kan mga tabang kan sa indang mga kapamilya na nag-aataman, nagpapadangat sa sainda. Tawi ang ning kusog ang mga nagtatrabaho sa ospital, napadagos nindang maggibuan sa indang katungdan, bako lang ninhuli sa obligasyon na inako ninda, kundi ninhuli man tanay hiling sa imong mga lalogon sa indang mga inaataman asin buot na paumayan. Ang gabos na ininahagad mi sa tabang ni na Nuestra Señora de Peña Francia. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, Ama, asin ang naaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo gabos sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukmunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagbaso, ang muragohod nin kung puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukmunya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukmunya.